bóns í nýja þessu leik. Já, ég hef þetta fjárstringin. Já, vel. Hei, byrju. Tilt, hit. Nei, sérðu þetta þarna uppi? Þetta eitthvað port? Já, var þetta þegar sprengingin var? Þetta eitthvað portal eða eitthvað? Nei, þetta það sem eru kring meginna. Af hverju þetta kring meginna? Hvað á inn í skeimstu? Ég ætla að landa í... Nei, þess húsi. Ok, ég kem að koma þér. Hvað húsi? Svo, ömuleg landing, en ekki svo ömuleg. Það ég mun ná niður. Það ég líka. Enda bara að fók inn. Þessi ás. Þetta mjög fók inn verra heldur en blóðum. Hann hann inni, hann hann inni. Þó, það einhver hann. Sjöðu það ás. Jensur, þessi fucking fjess... What the fuck? Luxins, shit, hvað það að pyrra... Ha? Ertu með tvö? Já. Takk, takk, takk. Það er einhverju inn í húsinu hérna í ellunum. Ó, sé, það er rá hana. Ó, ég þarf þetta. Hvað ertu að gera? Hvað? Ég ætlaði að taka það. Áfyrirgeðu. Ég skal gefa þær eitthvað. Þetta er alltaf lagi, við þurfum að bara að fæta það. Viltu færa það? Hann er það uppi, hann er það. Hanna. Ok, farðu frá, ég þarf að vera hann. Hann veit okkur. Já, ég veit það. Bara bíddu, skjótt, ertu með AR? Ertu með
líka. Það merki þarna, fíla það. Mér svo sturtur að vera fyrir mér. Viltu taka þetta borð? Ha, nei. Fyrir, býttu. Já, ok. Hann að koma inn á. Ekki að grínast. Ha? Þetta ekki mér að kenna. Földis. Nei, what the... Ég datt niður út af þess að finn í vænga festingu. Oh my god, Földis. Hann var með skil. Tugli, af hverju tók... Já, segi þér að... Einmitt, segi. Jesus. Oh, ok, ég svo fucking trá í þessu leik. Oh my god. Ég veit það. Nei, þú ert það ekki. Ég veit það. Já, Emil, fucking þegju þá. Nei, ég vandur að segja verið próf. Bara þegju. Þú ert næst, því að kenna. Ok. Ekki fjastningunni, því hún fucking mangi minn. Fucking... Þú sagði hann þegar. Ekki fucking mutta, fucking heims. Ha? Ekki mutta þig. Ég muttaði mig, ég slökkti á mikrofoninum. Þú sagði hann þegar. Ég meina þegar, ekki segja eitthvað gestin gerði eitthvað og segja það er mér kenna. Æ, þegiðu bara. Jú, þú sagði reyndar, en þegiðu bara. Ekki fucking gerir það aftur, fucking hóst þessu. Fucking núna, fucking láttu að hýra fucking þér. Viltu fá? Ég með tvær. Já, já. Ok, ég að koma til því. Ná, ok. Fyrr. Það verður að fæta þarna. Ok, ég ætla að fara nálægt. Það ykkur hér. Ó, ég misti mjög líka. Og ég var með sem
C4 gerir svona 70 damage. Og ef maður situr svona fjögur, þá drepur það mann. Já, ég var með 100 lim og það gerir 70 og eitt hit í dó. Byrja aðeins. Hvað er ég að landa? Ég veit að ég byrja. Nei, tenntu. Steina, það allt og seint. Hún send. Sagði ég blessen? Eða sagði ég lútleik eða tildir? Þú sagði tildit. Og svo sagði blessen. Fokkin hægur faggi bara hann setti trapp niður. Ó, hægja á mig. Ég er að koma. Ég kemst ekki alveg strax, ég er að trappa síld. Ég er að dansa við einn gæja. Ég ætla bara að láta hann vera. Leyfum hann bara að vera. Farðu, farðu. Það er gæi hér í húsinu. Það er gæi í húsinu okkar. Kannski er tíma. Hann er hér. Fucking leru. Eða ekki. Ok. Er hann að reyna að skjóta okkur? Nei. Æ, ég er tíma bara með hann. Mér langar ekki að drepa hann. Það er ekki aldar, hann er krútlega svona. Krútlega svona. Hei, þarna er, þarna, þarna. Hann veit um okkur. Hvað svo, Johnny? Hvað svo, Johnny? Já! Drapa hann. Já, já, já. Nei! John! John! Nei! Nei! John Wick! My brother! Drepa hann bara, skjóta hann, skjóta hann. Hann getur ekki bynda hann. Jesus. Nei, ég náði ekki. Þetta er að glitt svo ógislega mikið hjá mér, sko. Verðum við fyrst. Æ, greið, Johnny. John, við. Hann bjargaði okkur einu sinni en við dóum síðan. Já. Hvað heitir hann? Varst að fylgjast með hvað hann heitir? Nei. Nei, byrja.